Muk te olop lagai na. Ena kha tu na khaile tu daat tenga hoi. Aru kunba tu mihin kurina bi khai. Hoile bi etu best, sobse best ase. Acha, aji tu hospital para olop din karne release kuri dia para ghorai na ghor te buhi na ase. Aro bishi khabole mon howa karne etu bayberry ani kena bosti para olop ani dise. Warning tu ahise sob manu bosti para tu nakhabi, nakhabi na. Hoile bi temptation tu ki kobo na. Ani kena nakhabi koile kun bi nakhai na thakibo naparibo, etu karne ekta duita khai jabo. Aro etu kha style tu alag alag thake kunba manu khan. Moi tu nimuk te olop lagai na ena kha tu napare. Daat tenga hoi jai, etu karne moi la maiki ke olop etu kati dibi koa na ase. Olop kati na dekhabo de, kati kena kena khabo etu dekhai dibo. Ena khaile tu daat tenga hoi jai na moikhan ke. Aru jodi apni ke daat tenga hobo nai koile na, ena kha piche tu pani para muk phat sapha kurina phelai dibi, ena hoile tu daat tenga nahobo de. Olop slide kurina khabo. Ayo de ekbar. Pani. Olop kati dibi. Olop slide kurina khabo. Aro ekta kotha etu je Dimapur te apna etu khabole mon jaile na, etu moi para eta dikhai dia na, paka tu na anibi, ena lal hoi jai na, eneka hoi jai. Loss nohoi. Sob ena kala hoi na pungji, bia hoi na na. Lal anise koile tu bia hoi na pungji. Etu karne Dimapur Kohima khan ke etu loi jabo koile tu olop kacha kacha type na, eneka type loi jabi. Kacha na, etu sabi, eneka type na, kacha. Aro ena kati na slice kurina khai pa ase de. Direct khaile tu daat tenga hoi. Aro kunba tu mihin kurina bi khai. Hoile bi etu best, sobse best ase. Nimbu khali se. Nimbu khali se. Chili tu nahali thakibo de. Pet gorom hoile nohobo. Moi tu chili eman nakhai. Etu tu ene dekhala ana ase. Ena olop olop bia hoina punji na paka khan na kacha khan. Kacha khan hi khabi, anibi. Tate ba mon ba bosti ba ani bole tu kacha anibo lage de. Bishi nakhabo, olop kuri dise, olop khabo. Kile dawai kha time te etu nakhabi, bishi warning di ase na etu khan. Hoile moi khabole mon nohobo khai ase de. Thanks de, hey. Thanks de, tai ki koa ase. Bishi khaile dikha hoile bi ghor khan biya pabo na, tai nakhabi koina eman warning di ase. Doctor para koa toh hoile, moi hudise tai ke tenga khabo paribo nai koise, tenga toh eni khabi, ena toh koise. Hoile bi ghor khan para nakhabi, nakhabi koina puisa khan eman koi na. Toh ki jana biya bi hobo pare. Etu karne bishi nakhabo, olop bi khai di, dekhai di ase. Khali etu khabole dikha nohoi, kha dikha ekla nohoi, moi la health olop improve hoi na ase etia na. Hat bi olop eta bhal hobole ase, etu karne 3 week piche te ghurai na etu kati dibole ase, etu karne etu bi dekhabo na. Aro video nani thakile bi ki hobo na, ki hoise na bhal nalage, etu karne ana ase de, bhal ase koina. Imane khabo, bimar manu ase. Pani olop khai jabo. Pani extra bhal ase. Thik ase, puka puka. Hoile bi imane khabo aji, age te koa nina, Dimapur Kohima te jin loi jabo koile to olop kacha kacha loi jabi de. Paka loi jaise koile napunjibo, apna khabo naparibo na, etu koi di ase. Sai di karne thank you. Bye bye. Next video log pabo de.